Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Nofo he fale ʻo Sihova. Potu folofola: Saame 65 veesi 4. Monūʻia ā ka ko e tokotaha kuo ke fili ia, ʻo ke fakaofi mai ke nofo ho ngaahi lotoʻā. ʻE, tau topono muʻa he lelei ʻo ho fale, ʻa e meʻa tapu ʻo ho temipale. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Fakafetaʻi ʻEiki ʻoku ou ʻilo he ʻaho ni ʻoku ke fili au, pea ʻoku ou fakaʻamu ke u nofo maʻu he fale ʻo Sihova mei he ʻaho ni ki he toenga ʻo ʻeku moʻui. ʻIo, ʻaki ʻeku tali koe Sīsū ki heʻeku moʻui pea u tui ki ho taʻataʻa, kuo u maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Tā ko e nofo ia ʻi he fale ʻo Sihova. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Tā kuo ʻosi fili kitaua ʻe Sihova, tā kuo ʻosi ʻatā e fale ʻo Sihova maʻa kitaua. Toe pē eni kitaua ke tali ʻa e fakaafe ʻa e ʻOtua. Ko e tali leva ia ʻi he ʻaho ni, pea te ne fakaofi kitaua ke nofo hono lotoʻā, ʻo mātā ʻa e lelei hono fale mo e tapu hono temipale. Lotu maʻu pē ki he ʻEiki, faingamālie kotoa pē hoʻo moʻui, pea te ne fakaai siʻetau ngaahi fiemaʻu kotoa pē. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.